Superstores nero eduka ase orogongo riga rwa South Nyanza yancheire amo ne company ya Mabati Rolling Mills erio koyabwatoka gochia ase abaonia. Aiga ntobwate eshowroom ase orache bwerigererie amabati ande onsi aria otagete. Eshowroom eye yaito nigo ere enkare, eyio ere engiya, naboigo ekogokia eriso riao chingaki ogosoa ase ayaiga korigereria amabati aya iga. Ntobwate etimu ya Itembo Abwo bagokora emeremo ase eshowroom eye iga babwate chinkoro chingiya chi'ogokwarigania, naboigo chi'ogotebereria kende gionsi oraganie bagotebererie. Ecompany eye ya Mabati Rolling Mills nigo babwate amabati e ching'encho ao ao, ayio are ye chikala ao ao, naboigo ayio boigo abwate chiprofile ne chigauges ao ao. Buna bono mbabwate normal corrugated naboigo box corrugated, ase boigo babwate doom rank, Ayio are aye chigechi 30, ase amabati aria aye chigechi 25 na 53, mbabwate tile profiles aria a oriental, elegantal, versatile gloss, naboigo na versatile matte. MRM nigo babwate lifestyle, ayio agocha na Roman, Jinko, naboigo web design. Mabati iga nigo abwate chikala buna bono eria charcoal grey, brick red, tile red, maroon, sky blue, naboigo na green. Obotambe bw'amabati iga nigo bokoreng'ana amo nokogania gw'ecustoma. Mbabwate ebinto binde boigo ebio ogochia konyara koba ogotumeka chingaki chi'ogoakerania amabati aria iga ase enyomba yao. Totarire rero ase Uhuru MRM Showroom onyare koba gokwerorera amabati ayio akomenya ase egeka, ayio agocha ne warrant, Naboigo ayio orakoberwe goika asore ase obwango. Eduka eye iga ya Uhuru Superstores nigo egotoka ase enyomba ya Uhuru Complex ime y'omochie oiga obosongo, eyio ere ang'e neduka ya Safaricom. Boigo ngotoka bare ase enyomba ya JM Towers eyio ere ang'e nebenki ya Credit Bank. Ase amange bakere esimi goetera ase chinamba chiabo 0111161500 Uhuru Superstores. The People's Choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Oya, vipi vipi, mbona mbwata mbwata hapa? Nini shida? Wewe unajikuta nani mshikaji wangu? Yaani unaweza ukauvaa ujasiri kiasi cha kwamba unaweza kutoka na wadogo zetu kwa mada zetu ambao tunawategemea baadaye waje kuwa watu wakubwa, afu unakuja kuwachezea kirahisi rahisi. Oya, omboi, sikiliza nikwambie, bi mkubwa anapata tabu kinoma noma kumsomesha ubinti, si unanielewa eh? Mimi napambana kinoma noma na kaba huko mzee, kwa sababu mdogo wangu mimi aishi vizuri, afu boya mshamba kama wewe unakaa na pumbavu wenzako mnashawishiana kuja kutongoza dogo zetu. Hivi si wangu, naomba nikuulize, kuna wanawake wangapi huko wanajiuza mpaka wengine wanatimuliwa katika madangulo? Serious, unakuja kutembea na mwanafunzi? Chiautokire chitageka ibere igoro ye chinsa ikomi chia bono marogobo marogobo omuya omwancho omore o Getembe TV ekionga chinsa ikomi ase enchera y'obweng'e rituko eriga ria Jumapili chitariki isano na isato motonyo igo gatano na rimo omwaka bwa echiribu bibere emerongo ebere na etano Barnabas Onari kure studio ya kabere nakwaneke buna chibicha na mariogi ngoikera chire ase enchera y'obwekeranu inche ngorokwa Catherine Nyaboga kabana intwe goika omoero na togochaka na eng'ana yogoichania abwo ase mambia rero obosombi bw'epaare korwa soto goicha omochie obosongo bwaba bogotenena ase egeka egeke ase egetambe eyemagega yegari ase eyemagega y'omobasokano omobe bw'epara kobwaterania egari y'obosombi gose matatu ensemo ya keroka enamba ya abanto nigo ekageire gosiria amagima abo ase boigo bari batigerwa na echingoma bagendete korwanera amagima abo ase chinyagitari ao ime ya ekaunti ya Kisii. Abaibori nigo baboorigwe kobarenda abana babo abanyaroka, naboigo kobasegeta na kobaira esukuru, banyore chisemi chirache kobakonya aase amatuko a mambia gose amatuko ankio. Eyankoreng'ana nomowakilishi bw'abasubati korwa ase ecounty ya Nyamira, omosike Jerusha Momanyi na abasubati bande abarai abwo barure esegeto gochia ase abaibori kogenderera korigereria abana babo abanyaroka. Jerusha boigo nigo akureire chisegi chi'egenka naboigo Okoundererwa kw'omwana omosubati. Naende genda, genda omenye aye bieka. Nonya naye omosacha, onye gokorora omokungu obeire bobe gagokoroma kera rituko bagokuura, naye motebi na bono kara naragotigeire omochie oyio, iga ndagende ange nche korora gose obororo bwao bwakeire, ribaga mokorwana, mokwe, motige abana bachandeke, gose monyenye baka abana, asira, asa. Omwana omonyaroka, onde bwensi ase omwana omonyaroka are ase enka, echi tari chingaki chiria abana abanyaroka bagosiererigwa. Tiga abana abanyaroka baende esukuru, kaa abana abanyaroka ribaga, nonya ensiasa buna bono torigereretie obochori bore motwe, abasubati esokie, erinde nainwe moimokie egesaku igoro. Ekiagera eye nengaki ense yakire, ekiagera buna tore iga iga nigo toroche abasubati abange, bono eye nesegete enene, narorire buna chikaunti chinde abasubati baroo baboretie ebirogo bia obochumbe, Buna gusii aria moroche, basubati mbare koegwa ki? Mbari koegwa birogo ebi. Bono eye nesegete ere iga iga, twachire korora buna ebisaku binde biete abasubati ribaga, na intwe rende tokoira ribaga eri, gotebia aminto mwamogusii naki tiga toe abana abanyaroka ribaga, na abasubati bonsi, erinde basoke isiko, erinde nabarabwo batenene egesaku Chiaito ibere chia Nyamira na Kisii ase nabarabwo ogochora abasubati koira enafasi eye ya leadership. Togoakera Nyasae mbuya mono, naende buna omweshimiwa oito akwanire iga iga, ogosegeta abasubati gwesokia, egere nabarabwo kwenyorera espace yabo ase leadership na ase obochensi bwe. Morai bw'ense ya Kenya, Omosike Daktari William Samoei Ruto, rituko ria rero nigo asang'ana abakristo b'ekanisa Church ya Church of Christ in Africa ensemo ya Makadara omochie o Nairobi. Gokwana ekero ekio, Ruto nigo ataboria abarai banyegenderere koraa abakenya ase chinchera chire chingiya ase boigo ateba emeremo yaye gose ekerenga kiaye ekenene nokobwatania abakenya korwa chinsemo gose chinsemo ao ime y'ense ya Kenya. Mungu ametuwapatia ametupatia nafasi ya kuwaongoza, ni vile vile ni vizuri tutafute mapenzi ya Mungu kwao ni gani, ndio tuweze wakati kat, eh, tunaongoza kama ni MCA, kama ni wabunge, gavana, mimi na wale wengine wote, tujue ya kwamba nafasi tumepatiwa na Mungu na watu hawa sio wetu, hawa ni watu wa Mungu, na kwa hivyo tutafute mapenzi ya Mungu tufuate, ili tuweze kuwaongoza watu hawa vile Mungu angependa. Mimi kama kiongozi wa taifa hii kwa mapenzi ya Mungu, jukumu langu ni kuunganisha wananchi wote wa Kenya, kwa sababu hivyo ndivyo mapenzi ya Mungu inavyosema, na ndio sababu mnaona tumetembea mapana na marefu, na sio sana ati mipango yetu. Leo tuko na serikali ya broad based ambayo inaleta Wakenya wote pamoja, kwa sababu hiyo ndio mapenzi ya Mungu, tuwe katika mahali pamoja, tuweze kupanga mambo ya taifa letu tukiwa na umoja na tukishirikiana kwa pamoja. Ndio kwa sababu pia kunasemekana umoja ni nguvu. When we unite we are stronger because we are people of one nation with a common destiny. We must never allow ourselves to leave any one of us behind. Tumeajiri waalimu 76,000 zaidi. Tumejenga madarasa 23,000 zaidi ili tuhakikisha kwamba watoto wetu wote wanasoma na hakuna watoto wa Wakenya wengine wanabaki nyumbani, kwa sababu we want to move together as a nation. Ndio sababu vile vile munaona ile harakati tumeweka ya kujaribu program ya affordable housing, na tujenge masoko na tuongeze mahospitali, kwa sababu kuna watu wengine wetu wengi wanaishi katika mazingira Morai bw'ense nigo akwanera omorobiri o Kazi Mtaani oyio orachie gose ochakigwe ase abasae ase boigo aborigwe abarai kobwateranigwa ase omorobiri oyio eri gosira abasae. Ruto nigo boigo akwanera emeroberi y'ogosiira abasae naboigo abang'ina ase oboonchoreria bwabo. Waheshimiwa, make sure vijana wa Climate Works, tuko na vijana 20,000 tayari, tunaongeza vijana 30,000 ambao watafanya kazi, na hiyo tumetangaza last, this week, wiki hii imepita. So we want you to be involved so that we make sure that the young people participate. They participate in transforming Nairobi. Hawa vijana 50,000 tutakuwa na wao katika harakati hiyo ya kubadilisha city yetu ya Nairobi. Nataka pia niwaeleze, pia tuko na awamu ingine ya biashara ya vijana wa hapa Nairobi. Kila ward tunatafuta vijana 70 wa kuwapatia vijana na kina mama 70 wa kuwapatia kila mmoja wao 50,000 ya kuendesha biashara. In, sikizeni vizuri, nimesema vijana ama kina mama wafanye biashara 70 kila ward, tuwapatie 50,000 ya kuendesha biashara. Tuko na program ya Climate Works ambayo itaajiri hiyo program ya biashara. Tutapata vijana 100,000 Kenya mzima wa kufanya kazi hiyo. Unaelewa? So it's not just Nairobi alone, the whole country. Tutapata vijana 100,000 na kila kijana kwa hawa vijana 100,000 tutampatia 50,000 ya kuendesha biashara. Na kwa sababu mambo ni bottom up, si ndio? Si tunatafuta wale wako huko chini tuwainue, ama mnataka tufanye namna gani? Hawa wananipigia makelele, wengi wao wako huku juu, so wanipatie nafasi kidogo niinue wale wa Totigarete ase ekanisa eye egotoka ensemo ya Makadara omochie o Nairobi okwana ekere kia omogavana bwe ekaunti ya Nairobi omosike Johnson Sakaja nigo arure okoboria gochia ase abanto baria bamenyete chinyomba chia eserekari gose chia chikaunti kogenderera goakana chirenti chiabo ase boigo arure ase egetuo gochia ase abakenya goakana ebango buna enchera eyemo yogosira eserekari goikeraneria abakenya amagenderero. Hizi nyumba zenye watu wanaishi za county sio zangu na sio zenu, ni za Wakenya. Mtu hawezi kaa kwa nyumba miaka 15 hajalipa hata shilingi moja. 15 years ama 10 years haujalipa hata shilingi moja, lakini mnataka services, mnataka hiyo pending bill ilipwe, mnataka takataka ichukuliwe, mnataka barabara zitengenezwe, mnataka madawa hospitalini. We must all play our part. We must all play our part. You know, it is not, it, you know, you can be populist saying watu wache wa, tuache watu wakae tu. Then with the other hand, these MCAs have ward development fund. Every ward has a project that needs to be paid. We are doing our part as a county. We are pushing. Last year, we had the record highest revenue, 12.8 billion. Haijai onekana Kenya hii from any county or from Nairobi. By now, we have already surpassed that record ya last year of 12.8. We are now already at 13 billion, and the financial year is not over. Even as we do our part, everybody must do their part. So all of those who stay in county government houses know they are not mine, and they are not yours. They belong to all the people of Nairobi. I want to encourage all the leaders here, my MCAs, MPs, let us have that spirit of true humility. Even as you lead, lead knowing that it is God. Romans 13:2 says, and I'm glad the youth leader said, Romans 13 says that there's no authority that comes that is not from God. Tuongoze watu na unyenyekevu ambao umetoka kwa Bwana. So isiwahi fika mahali hiyo kiburi, siku hizi tunaona watu wanaongea nayo na matusi, haistahili. Kwa hivyo we have one country that we want to keep together, we want to keep united, we want to keep, you know, a country that God loves, that our children tomorrow will still have Kenya. Ile mbio unasikia watu wengine wanaongea ni kama Kenya inaisha next week. We found this country and we will leave this country. But we want to leave a better place for our children. Gati y'abarai baria barenge nomorai bw'ense ase ekanisa eyio nigo bakwanera, gose nigo bakwana ase siasa chiaba chigokwanerwa. Abange babo nigo batogia emeroberi yake y'eserekari ya Kenya Kwanza eyio erengete gochia korigeria abasae amabaga y'emeremo ase boigo batogia okoiranererwa kw'omoroberio o Kazi Mtaani na gotogia eserekari y'obomo gose Broad Base ase esemeria y'okomochia eserekari yaba gekoragwa ebiara. Mheshimiwa Rais, tunashukuru sana kama Nairobi kwa hii kazi mtaani yenye uliannounce ukiwa Homa Bay. Vijana watakuwa kazi na pia Climate Works pia wengine wako kazi huko. Also the church, also the youth, also the people of Kenya, we have to know that leadership is not taken. And I think the Right Reverend Samuel put it so correctly and gave us scripture. Because where do we get our teaching from? The Bible. He quoted so many scriptures to tell us, and he even gave us a story. So for me, I want us to know that the chosen one to lead this country is William Samoei Ruto. Affordable housing. Tumeona watu wakitolewa kwa ghetto. Ghetto kabisa ambayo walikuwa wanaishi kwa siwa, sasa wako kwa choo hawa wenyewe. Walimu wameandikwa 75,000, kitu ambaye haijafanyika kutoka historia. Ame subsidize production ya chakula mpaka chakula bei imekuja chini. Wale wengine fruits zao pia mnaziona. Si mnaona fruits zao? Sio lazima tuseme, nyinyi wenyewe mnaziona. Na nataka ku apologize on behalf of my community, Your Excellency. Wanaume wetu ni wanaume wa hekima, ni wanaume who are measured in what they say, ni wanaume ambao wako na hekima. Hii gari imeshapita broad based, inakaribia 2027, na gari ikijaa utaingia, watu waingie mapema. Hii ni kama safina, watu walikuwa wanaingia wangapi ngapi? Tuingie mapema. Mambo ya daktari president wetu Ruto si mambo ya broad based, ni 10 bila break. So wewe unafikiria Alado akiwa MP ati utakuja tu kunishinda namna hiyo? Kama yangu ndio MP na yake je, atutamshinda tu, amke umshinde. Waacheni bwana hiyo maneno, tusibatishe maneno. Watu waache kutukana rais. Rais aheshimiwe. Kama unataka kuwa rais, heshimu rais ule yuko. Na sisi tumesema hapa Nairobi tutasimama na our president. Yeye amesimama na baba AU, mliona ama mkuona? Na wakasign mambo yao kule KICC. Rais, mambo ya Nairobi sasa tumemaliza. Mpango wa afya ni taratibu wa kupatia kila mtu nafasi ya kupata matibabu. Kama ako mgonjwa, hata kama hana pesa, anaweza kwenda hospitali atibiwe. Hiyo mipango sioni mtu ambaye ako na akili timamu angesema. 12 chiabutokire igoro y'echinsa 10 chiabono morogobo mwancho omorigereria gwikera gabwo nongo chigwikere omweri bw'ekionga chinsa 10 ase enchera y'obweng'a omwerio korende ase egeka getari egetambe nigo kakasungura na DJ Wema barache gocha ime ya studio bachigokoira ase omoroberio bw'emisa enchenu nene rituko eriga ria Jumapili y'omoika omochenu nchingoro Catherine Nyaboge Barnabas Ndari kure studio yakabe nerongonya kwenekia buna chibicha na amaringo ekera chire ase enchera ere y'obwekera ntwara oborigere borobio ase emerobio ya Getembe TV kubwata tumirane rituko ria ange. Superstores nero eduka asorgongoriga rwa South Nyanza yanchere amone company ya Mabati Rolling Mills eyuko yabwatuka gochiase abaonia aiga ntobwate showroom asora achagwirigireria amabati ande onsiaria otagete eshowroom yaito nigo ere enkare eyuerengia na boigo ekogokia riso ryao chingaki ogoswasa yegakurigireria amabati ayaiga ntobwate etimu ya Tembo abo bagokora emirimo ase showroom yaiga babwate chingoro chingia chigokwarigania na boigo chogotebereria kende gionsi oraganie bagotebereria ekampani ya Mabati Rolling Mills niko babwate amabati echingencho ao ao ayuare ye chikala ao ao naboigo aywo boigo abwate chiprofile ne chigeges ao ao buna bono mbabwate normal corrugated naboigo box corrugated ase boigo babwate doomerang aywo are aye chigauge emerongo etato ase amabati aria aye chigauge emerongo ebere na isano na isato mbabwate tile profiles aria a oriental, elegantal, versatile gloss naboigo na versatile matte. MRM nigo babwate lifestyle ayio agocha na Roman, Jinko naboigo web design. Mabwate iga nigo abwate chikala buna bono eria charcoal grey, brick red, tile red, maroon, sky blue naboigo na green. Obotambe bw'amabati iga nigo bokoreng'ana amo nokogania gw'ecustoma. Mbabwate ebinto binde boigo ebio ogochi konyara koba ogotumeka chingaki chi'ogoakerania amabati aya iga ase enyomba yao. Totarire rero ase Uhuru MRM Showroom onyare koba gokwerorera amabati ayio akomenya ase egeka, ayio agocha ne warrant, naboigo ayio orakoberwe goika asore ase obwango. Eduka eye iga ya Uhuru Superstores nigo egotoka ase enyomba ya Uhuru Complex ime y'omochie oiga obosongo eyio ere ang'e neduka ya Safaricom. Boigo ngotoka bare ase enyomba ya JM Towers eyio ere ang'e nebenki ya Credit Bank. Ase amange bakere esimi goetera ase chinamba chiabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Fort Hospital nigo egokorania eclinic kiabene ase chinsemo chikobua cardiology, diabetology, gastroenterology, nephrology, internal medicine na clinical care. Tariki 13 na 14 chi'omotienyi oiga.